nou a sant de vaksinasion de Rivière des Anguilles. Kouma ou kone, depi lemwa de mars, sa sant la, li pe fer le vaksin kontinielman. Nou, zordi, nou isi pou anons dabor set bonn nouvel ki nou fini fer ziska yer swar, se 753 260 vaksin, ki savedir li reprezant plis de 60 % de lapopilasion. Ou kone nou target 60 % ti ziska fin oktob, e nou, se yer mem ki nou fini travers sa 60 % de lapopilasion, e kouma ou pe trouve zordi, lakanpagn pe kontigne. Isi, kan nou fer enn vizit, nou trouve ki tou pe pas bien, le vaccination, lekip de lavaksinasion bien organize, e lepiblik pe vini avek tou bann steps ki bizin fer, avek tou bann ti detay, pe met tousala pou avan ki enn dimoun fini fer so vaksin e pou li retourne. Nou pa bliye, nou a Moris, nou finn devlop enn prosedir pou fer vaksin, koumanse par so consent form, fer ou vaksin ziska so observation, tousala, inn pran tou sa bann etap la pe fer li. Mem ki zordi nou pe ariv letap de fer vaksin Johnson and Johnson, kouma nou kone, Johnson and Johnson, se enn vaksin ki nou fer enn sel doz. Epi isi, ozordi, depi se matin mem, nou fini lans nou dan fer Johnson and Johnson. Depi kelke zour, avek larive de Johnson and Johnson, ena enn tipe langouman ver lepiblik pou fer levaksin. Levaksin li disponib. Seki lapel nou fer, ki tou dimoun pou gagn zot sans fer levaksin, me se normal, si nou tou pou vinn mem ler, pou ena plis boukou datant, epi sa pou pran pli boukou letan pou fer levaksin, me mo kapav rasir tou lemonn ki vaksin la, li disponib, epi nou pou kontigne le program de vaksinasion dan tou nou bann sant, kouma toulezour nou anonse dan nou kominike, nou pou fer levaksin. Osi, pou le deziem doz, nou fini depas 50 % de lapopilasion. Alor, nou premie doz, se deza 60 %, e deziem doz, se 50 % de lapopilasion, ki vedir sa osi, li pe progres tre vit. Zis pou mo fer resortir ki nou bann popilasion adilt inn fini fer, 79 % de nou popilasion adilt inn fini fer le premie doz, epi 65 % de nou popilasion adilt inn fini fer le deziem doz. Ki sa osi, li pe montre enn progresion tre rapid, sirtou se dernie semenn, e kot nou kone ki mintnan, le target ki nou ena, nou pou fini, nou pou mem depas le target dan bann zour ki pe vini, e ziska ki nou pou ariv oktob, se nou pou bien lwin de la. E nou pou resevwar ankor 500 000 doz de Sinopharm dan le, parski nou pe fer tou bann aranzman pou zot arive. L'African Union, le COVAX Facility, inn deza fini koumans donn nou bann indikasion ki bann lezot kargezon pou arive dan le semenn ki vini. Biensir, nou, nou pe swiv tou sa o nivo de minister, o nivo de High Level Committee, pou ki bann vaksin, zot touzour, touzour pou la dan le semenn ek dan le mwa a venir. Deside par le medsin. Si par exanp, si kikenn fer enn vaksin, e li, apre vaksin, inn gagn bann alerzi, la medsin la ki pou deside ki vaksin li kapav fer. Se piblik, an zeneral, zot pa kapav deside ki vaksin ki zot kapav fer premie, e deziem, si zot kapav fer diferan vaksin. Me zis pou dir ou ki nou pran konesans, minister pran konesans ki nou gagn de ka, de personn ki ti fer premie doz enn vaksin e deziem doz inn al fer Johnson and Johnson, ki pa ankor otorize dan Moris, li'nn met so lasante an risk. E deziem, kan li al sign consent form, li fer enn infraksion. Alor, mo ti fer enn apel avek tou bann piblik ki pou lemoman pa ankor otorize pou fer enn vaksin, pou fer enn vaksin ou al fer deziem lot vaksin, sa se pou depann lor medsin. Ok? Alor, mo ti fer enn apel avek bann piblik ki nou ena plizier metod de verifikasion e nou pa pou ena okenn swa pou al raport le ka a lapolis. E la, pou lemoman, nou gagn de ka ki zot fer enn vaksin e zot al fer deziem vaksin Johnson and Johnson e zot donn wrong information e zot sign consent form. e zot pa'nn donn informasion korekteman nou bann medsin.